Enak banget ini ya. Faedahnya PPKM di rumah aja. Walaupun di rumah juga kita bisa kerja. Walaupun di bank kerja nguruk-ngurukin korban Covid. Bantuin tenaga medis. Kita bantuin, kesian dicapek ya. Enak banget ya. Assalamualaikum. Salam. Masuk. Pak. Lu, Pik. Enak banget lu kerjaan lu tiap hari. Tidur mulu, tiduran, tiduran mulu lu. Lah, gua mau orang kaya, bebas orang aja. Kaya. La ilaha illallah itu. Kaki gede-gede banget. Hormatinlah tamu ini. Muka kaki gua jebol semua, wah. Badan gede banget lu begitu. Bangun orang mah kalau ada tamu. Kentut aja lu. Gue banget jeblosan. Dari mana lo? Biasa, lu tahu sendiri pengangguran. Gua minta kerjaan sama lu. Kerjaan gua iya. Banyak, Pik. Dengar-dengar lu udah kerja emang ya? Udah. Kan main ngurusin proyek katanya. Proyek gua ada berapa biji? Berapa? Berapa biji? Berapa biji? Banyak berarti. Saking banyaknya. Saking banyak ya. Kemarin gua penggol proyek gua 4 miliar. 4 miliar, Jul? 4 miliar. Buset. Lu kan ngajak gua. Orang Batak. La ilaha illallah, orang Batak jangan pakai diomongin ke gua. Lu ajak-ajak gua dong. Lu kan temen gua dari kecil. Iya. Lu mau kerja sama gua? Gak mau. Yeah. Gua udah puyeng banget, bini gua ngomel-ngomel mulu. Gua kalau lagi kerjaan gua nih, Pik. Kalau lagi rame, dapatnya sejuta. Juta. Tapi kalau lagi sepi, 5 juta. Lu mau kerja begitu? Rame sejuta. Iya. Kalau lagi sepi 5 juta. 5 juta. Lu mau ikut kerja begitu? Kerja apaan, Jul? Nyolong motor. PA lu ya? Aduh, lu mah sama kayak bini gua sih. Ngapa gini nah, lu? Selama pandemi nih, iya. Selama pandemi, ini bini gua pinter buat jualan. Lah emang itu namanya wira swasta. Wira swasta dari mana? Dari nah. Hongkong. Lah itu pinter jualan. Bini gua jual nih, minggu pertama awal Covid itu lemari dijualin, ya. Minggu kedua pas angin dijualin. Buset. Sampai sekarang nih gua tidur di tiker doang. Lah kemana kasurnya? Habis dijualin bini gua. Gue pandai berdagang namanya. Namanya pandai, emang lanti kagak ada duitnya. Aduh. Ya lah kesian banget, Pik. Kalau bini mah Pik jangan dialem. Nah, lalu harus tegas sama bini. Gitu. Loh, harus tegas. Gua aja nih bini gua merentah nih. Ya. Ono tolong apa nyemurin angkat mendung. Bini lu manggil lu apa? Iya. Sok banget lu. Orang kaya. Orang kaya sih. Orang kaya emang lu orang susah. Iya. Paling bapak. Bo mending. Apa dong? Bapak lu, bapak lu orang susah. Lu iya. Inian. Kalau disuruh bini, lah ajarin dong. Gua biar gua kalau di rumah tuh gua ya suruh nyuci piring, iya. Suruh nyuci apa pakaian. Ya, gua mau gua begitu, gua disuruh begitu. Gua kagak mau. Kita lelaki mah, Pik, harus menjunjung harga diri, harga diri lelaki. Bener. Masa kita mau diperintah sama bini? Gua kudu belajar sama lu nih. Udah kita kerja nyari duit, bener. Ngurusin proyek segala macem. Iya. Bini toto merintah kita. Wah, enak banget ya. Lah iya. Bener nih, ajarin gua taktiknya. Ntar gua ajarin lu, ada ilmunya. Tenang aja. Bini lu kalau pernah nyuruh, pernah tapi disuruh. Bini gua pernah nyuruh nih. Ya, orang kaya mau ya, ya. Ya, ono lagi mendung, jemur terus angkatin. Nyuruh-nyuruh lu mau siapa gua? Lu aja jadi angkatin, gua kata gitu. Idih, tegas banget. Ya, tegas ini temen nih. Terus kalau disuruh nyuci piring? Lah gua kagak cuci, gua tidur aja, gua molor. Laki sih ya. Laki, gagah. Gagah ya. Gagahnya begitu gua kudu belajar sama lu nih. Belajar lu Pik sama gua. Iya. Wah, hebat nih. Lu kemarin enggak hujan? Hah? Enggak hujan, lagi mendung no? Mendung? Iya. Enggak, biarin, paling bini gua ngomel-ngomel. Ya, bini gua mah kagak bakalan manggil gua biar ketemu turun hujan, kagak bakal berani dia sama gua. Buset, jago ya. Jago. Bener nih belajar nih. Ya. Ya. Jemuran di atas angkatin. Mendung. Lah, iya. Iya, kebetulan. Lu. Katanya berani sama bini. Bentar ya, gua angkat jemuran dulu. Dia kalau udah kena galak, ya Allah, pisau melayang. Katanya berani sama bini. Buruan, buru hujan. Iya, ini Opik lagi nanya. Wawel banget jadi bini dah ah. Ilah, ilah. Toprak-toprak. Jadi ya, gua angkat jemuran dulu. Lu pengen kerja gua nggak? Kagak. Lah kerja gua banyak tadi. Lah, lu kerjaan gua apa sih? Kerjaan gua ngayal. Jelek banget, kita salah minta kerjaan gua sama dia. Stres lagi gua, stres lu, kejar nih gua, kejar. Bang.